Mai chakha na? Chaya kho, nwng songwi charkha chana le. Ang age mui songmani phunuk paijak nwng, wansugwi tongkha le. Agi ni na thepa rikha ba hai ni. Agi ni ya. Manjak sana. Tamna. Ang nang tang video sa. Age. Sadi. Age sak ba. Sadi. Kana thanai hinda. Hwnkhe. Oh. Aswk khe mani koi din kha khamo hwnwi muitu khaima se, hwnwi 9 tarik bole mas khe khaima muitu mani khachingma phaijak bono video khainani hinwi bo muitu tongma hinwi muitu bono tong khe. Photo ni bagwi hinkhe ba. Serious wng ta, abo serious ta wng paiya khoma paina. O bag tei kisa ni bagwi paiya no. Pairinai khwna talang than nangnai bwla. Mokha oro kainya. Oro kainya. Hingke yang khe? Rong kwtal, go, ang rong kwtal no songsinai te kwtal o. Khe Maggi song, meyang manwi kwtal kwtal kari song tino. Rong kwtal, go, ang rong kwtal no songsinai te kwtal o. Taklai ni duita se duita, abono alu rwi, lubiya kisa rwi, bwtwi dibor ni mokhai. Phungo chai paijak. Ang rong. Kwtal karikha, sorok bo kwtal, igolni de kwtal, sorok kwtal, gangrong kwtal, songsinai. Som rwjak, tamo rok bo goliya kho. Khe Maggi song, meyang manwi kwtal kwtal kari song tino. Mui. Talni bagwi ja thoka. Songna rwngkha. Oi. Kisa somsani nemang kothok khe masa lai doni rwja. Wow. Tasty. Nini, na, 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 na. Mokha oro kainya. Oro kainya. Hingke yang khe? Ya. Bujor naisa. Oma. Watwi ni bagwi se yang tei power phailiya na. Amhai tongkha na. Bai khe swngjak pura jang jang. Ayang nogo sumna hin paima se. Sumjak le yang sopa si. Yang phai re ko. Ta hai ba ku. Nwng to diphai tong diba. Mai chakha na? Chaya kho, nwng songwi charkha chana le. Ang age mui songmani phunuk paijak nwng, wansugwi tongkha le. Agi ni na thepa rikha ba hai ni. Agi ni ya. Tamoni mai cha sadi dong ke, ang agi ni da thepa thepa ya. Ang mai chaya kho. Mui ma songya. Chalak mai cha pai khe ko. Nwng saya man. Tamo saimanani. Saiman jasana. Tamna. Ang nang tang video sa. Age. Sadi. Age sak ba. Sadi. Kana thanai hinda. Hwnkhe. Taga si tong. Tam sadi. Pin tamo. Pin tamo. Tini mas kaisa kakha hwnwi. Nwng bai khe sai mansa. Ang pogwi tongo atom sa se. Marang ha tongo tute. Oh. Aswk khe mani koi din kha khamo hwnwi muitu khaima se. Hwnwi 9 tarik bole mas kaisa kha muitu mani khachingma phaijak bono video khainani hinwi. Bo muitu tongma hinwi muitu bono tong khe. Tamo sijak abo sa muitu bai wngnai se. Oh, hwnkhe hai bo khe muitu maya. Tamo muitu mana tongsa. Hwnkhe tei ani tin mas kaisa kha tam charnai se. Mas kaisa ya, bosor kaisa se hwnwi. Bosor kaisa kha charna. Mas kaisa kha man char hota khna ang budui nang nogo thanai o. 9 tarik tini, 9 tarik tini, 9 tarik mas kaisa kha kha. Budui slai char ha ta budui char. Tam char hwnwi sari. Tok bahan pai songwi tini chamala sa. O, buphuru. Di boro. Wngkha bo sala ha, ta khomno. Kangkorong sala sa. Borok kaham da, borok hamya? Abo. Nwng. Kaham ta. Ang le. Nwng sai manani kaham da ang bo, kaham da hamya. Bui saimya, ang saimya le niji saimya, bui sama sago. Taisa tongwi sawan, tai 3-4 mas tongwi. Nwng agi khe ang bai tong phaijak ya. Tongya le, nwng mani nogo se tongo. Tong tong nwng ang kok rok sai tongo le. Kok sam bai de sai man, logi tongo sai mano. Tar mane nwng ani borok hamya hamya tong hwnmani khobor ta. Tabuk kumpha saimya ko wngkha bang no hamya hinwi sakha mole hamya hamya tongkha ba. Bw khwna tongjakha ani answer rwma rok. Chakha nalai. Thike tongla. Wngkha da? Wngkha, off khaidi sidi. Off khaimai kwrwi. Photo ni bagwi hinkhe ba. Serious wng ta, abo serious ta wngdi ta. Tamo apuk. Phari yang tei se kana. Wngkha photo ragwi nung thaka. Photo ya se yang ang bono video se khai tong. Chalak sai se maya. Wngkha bini style rok hai. Bo tongmani no hai khe tongo. Yakung rok romwi ma tongo bo. Sob somoi no. Yakung kwmana kirjak bo. Thusinai. Thudi. Bag rapjaknai hinkhe eko bag paiya khomma painai. O bag tei kisa ni bagwi paiya no. Pairwinai khwna talang than nangnai bwla. Khwna se chabai khwna di kho bag. Ani phone nai tong di kho bo aro. Kalbani samung nahar 9 tarik 3 mas 2026 pa mar wngkha sai tongmung tongmung se video ma khaisu ang to thokjaya.